Hnub no lawv faib nyiaj kab mob corona rau sawv daws na. Yog leej twg tsis tau tuaj nqa ces tuaj nqa na, lawv yuav faib li ib ob hnub tom ntej no xwb os. Ub, hnub no lawv tuaj faib nyiaj li no mas tib neeg coob kawg li, tuaj txog ntawm no mas coob tshaj li na. Saib tej no tshaib pawg lug li no xwb, coob tshaj li. Ntawm no txoj kev pob nram no mas tso tsheb ntau tshaj plaws li os. Ntawm no txoj kev ob sab ntug kev no pob nram ntau kawg li. Pem no na, pem no mas lub tsev faib nyiaj li os, ib pliag peb mam li mus saib seb lawv faib nyiaj li cas. Ntawm no pob nrad mas yog txoj kev uas cov Hmoob tuaj nqa nyiaj es lawv muab lawv cov tsheb tso rau ob sab ntug kev no mas coob tshaj plaws li na. Txog pem no, pem lub tsev no mas twb yuav luag tsis tau kev nkag hauv lawv lub tsev faib nyiaj no, neeg coob kawg na, lawv faib nyiaj na. Cov no yog cov tuaj nqa nyiaj os, tuaj nqa nyiaj kab mob corona. Ib tug tib neeg ntawd nws tau li qhov 750 txheeb os, yog lub tsev neeg ntawd muaj coob leej ces yus yeej tau nyiaj ntau thiab. Cov no tseem tuaj zaum so faib nyiaj xwb ntag. Tseem tuaj zaum pawg lug, nrov mas coob tshaj li. Cov faib nyiaj yog cov pem no, lawv tseem tab tom faib nyiaj rau sawv daws na. Yog tias leej twg tsis tau nqa ces kav tsij tuaj mus nqa os. Na, tsam ib ntsis lawv ho ua dhau lawm ces ho tsis tau thiab no. Tus hnav lub tsho dawb dawb tod ces yog tus nqa nyiaj tuaj rau cov faib rau sawv daws ntag na.